Aduh. Nah, gua bengong. Kopi gua pegangin, lu kagak habis. Waduh, gua nggak bisa nih begini terus nih. Gua mesti cari jalan keluar. Habis gua bosen. Dikating mulu sama nyokap gue kalau malam. Tidur lu sono. Ntar nganggurnya kesiangan. Wah, kayak nganggur kesiangan nih kan. Parah. Habis gimana nih? Gue ikut Mas Kigon, dia ngerem mulu di kamarnya sampai keluar telur. Ada kali barang 5 biji itu. Bingung gue sama dia. Tapi kalau misalnya gue ikut Bang Apeng, dia ngojek. Ngojek, gue gak punya motor, gak punya SIM. Ada SIM 7 buat maulid. PJ pakai gituan. Ya kagak kali. Ini gimana nih? Kebetulan sekarang jam berapa ya? Adik kali lohor ya? Gue sholat dulu ya, biar cerah gitu pikiran gue ya kan, biar dapet ide aja. Gue sholat dulu. Sedap. Adem. Gua kira beduk kali. Hidup nih. Oh, hidup. Oh, hidup. Apa tuh? Tidur di musola lah, lu punya rumah lo. Aduh, rumah gua rame, Jam. Hah? Rumah gua rame. Udah sholat belum lo? Alhamdulillah sih belum. Ya, lu lihat tuh jam berapa? Ya Allah, aduh. Ya lu tidur dulu deh. Lu ngapain? Mau berenang. Ah, mau kebetulan deh. Sholat lah lu. Ih, lupa. Aduh. Berenang lu. Mau kira apaan lu? Ini ngorok di situ. Bagus kagak nyerang. Gimana kenapa sih ini? Nah, bulan deh. Oh, tungguin Chan, ntar Chan. Lekasan deh. Aduh, iya bener lu. Lupa gue. Tiduran, gak ada bangunin. Ngomong sih lu dari tadi, ya kan? Bingung gue juga jadinya. Ngapain sih semalam? Biasa lah, anak muda. Udah, anak muda. Tampang lu, anak muda tanggung bawa pajak aku lu sih. Ya, udah, modelnya udah. Di rumah. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, Rasulullah, ya Rasulullah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Amin. Amin. Udah mau tidur lagi Chan lah. Ngantuk gue. Iya. Tidur mulu. Ya, gue curiga lu senoleng ya? Kagak, main dari mana gue? Mantal lu merah gigi lu kuning. Aduh. Rokok filter banyak kan. Aduh, lu sih. Udah. Lu boleh cariin mak lu loh. Urusan belakang, gua gampang gampang. Lu gak usah tidur dah, ngopi sama gua di atas. Tuh ada kopi tuh gua. Wih, cakep bener deh. Ayo deh. Masih lagi semangat lo. Ayo aja begitu anak muda lah. Ini gua lupa. Kopi mana, Cen? Tas doi. Atas. Ini di bawah nih. Bebek gelindi. Iya. Gua kopi. Lu sendiri, udah sendiri, Cen. Cepet banget gua bilang. Aus gue belum minum. Ya, biarin. Aus dulu jadi orang. Ngeri doi, lu buka. Ah, biarin deh. Urusan belakang dah, ya. Aduh, Gua kan dijedot kali lu kan. Baru gua kate. Aduh, Lu sih jangan takabur nih. Ini juga. Cepat malah gua ya. Eh, Cen, lawat lagi jadi jalan nih. Gua adem juga nih mari nih. Ini pemandangannya asik loh. Baru gua kate kan lu jangan takabur, padahal kejedot kan. Iya, pagi sih lu nggak ngomong. Ya, mau dibawa lagi, aduh. Apa mau dibawa sih orang nih? Boleh biar deh. Kopi taruh mana? Ke atas biar enak. Ini. Gua ngeri doi. Lu turun aja sih di bawah. Nah, gue merinding. Lu sini, duduk. Nah, cakep, cakep mami. Ini, kopi taruh bawah. Ini harus dari bawah. Lu gimana nih? Nggak sekolah lu? Si online gua, Him. Iya. Beneran deh. Gue pusing di rumah mulu. Bosen gitu kayaknya, pengennya keluar, main gitu ya kan. Gitu aja udah deh di rumah. Tidur, makan, berak. Udah deh kerjaan gua gitu doang. Ah, tampang lu. Lu aja tadi rebahan di musola, gua liat lagi ngorok. Begitu belum sholat lagi. Untung gua datang. Kalau enggak lu, 2 hari kalau tidur. Ngantuk gua, Him. Iya. Tadi kan gua udah bilang, kerjaan gua udah gitu aja deh, tidur, makan, berak deh. Heran, hidup lu begitu-begitu aja, kayak burung betet. Makan, tidur, berak. Itu makan turak, makan tidur, berak. Sedep gak? Sedebat jadi surga. Iya, surga. Emang lu pernah ke sono? Belum sih, doain aja deh. Gua enak ada orang dalam. Bisa aja lo. Aduh. Gua bingung, Doi. Hidup di dunia begini-begini banget ya. Mati deh kalau ini deh. Jangan dulu dong. Gua mau nabung nih kan. Di dunia nih hidup nih kan. Gua tabung sebagai bekal buat nanti di akhirat. Iya, Iya. cakep, cakep, Bener ya? cakep. Iya. Bener ya? Tadi lu udah ada orang dalam. Oh iya, orang dalam juga. Gimana Orang sih lu? dalam ngeri ya, Doi. Iya, ngeri juga. Nyogok-nyogok juga kan. Iya, duit dulu Halo, kan. gila, lu nggak sama Aduh. ada inian. Iya. Akhirat, gimana Hidup nih? dong, hidup. Allah Karim. Ini, sedap nggak? Nggak main. Ini. Lu nggak ada adepnya lu, nongkrong di atas musola lu gimana sih? Setting juga lu. Lu tuh gua masukin gitar nih. Iya, lu nggak ada adepnya ini atas buset deh, di atas musola ini. Jadi gua habis sholat. Beribadah. Lu emang udah sholat? Lah tumben sholat. Tumben. Lu sholat tuh, kayak lu kesang nggak pernah ngambil wudhu. Sah aja lu. Kopi siapa nih? Hirup, hirup. Hirup dong. Kopi. Iya. Aduh, pusing nih gue nih. Nggak stres-stresan nih korangnya Ridho. Tuh ya. Aduh, lu Gua lagi salahin. Lu gimana lu ngejajarin adab sama orang tua lu? Ini di atas musola lu. Lu main gitar, nongkrong, gimana sih lu? Coba Dia nggak tahu. Iya, lu Tadi gua datang Ridho sholat, Ridho tidur nih kan, gua datang Ridho tidur nih kan, gua ajakin sholat, berarti gua salah satu kebaikan tuh ya. Terus gua naik kan, gua ajak Ridho ngopi nih ceritanya, tanggung ngabisin kopi, di mana bingung, di mari aja view-nya adem nih, walaupun panas ya kan nih, gua pengen jadiin orang negro biar hitam, Ya, sama kayak lu. Ya, lu udah hitam. Ya, ya. Gua copot deh bobanya nih. Ya. Masukin kopi. Aduh, enak tuh kental. Ya kan? Udah yuk turun aja yuk, ah panas banget di sini. Lagi lu nggak ada adepnya lu. Nongkrong di atas musola gimana sih? Ah, orang lagi nikmat juga di sini. Ya udah kalau emang lo mau kayak gitu mah Bismillahirrahmanirrahim nih. Mana nih? Enak lo. Ah, gua nongkrong pindah-pindah mulu kayak kucing beranak. Udah di pindah aja yuk, habis di sini panas ter gua hitam lagi. Udah hitam tambah hitam lagi nih ngomong pakai nikmat-nikmat di sini mungkin lu tujuh nikmat. Udah ya. Pindah kemana, Bang? Udah ikutin gua aja, gua ada tempat favorit nih. Wah, tempat apaan lu? Udah ikutin gua aja nih. Yuk. Ini sini nih. Pada gini tuh tanggung. Lu jangan rebutan dong. Kalau kurang beli lagi. Iya, oke. Utang lu. Iya. Lu jalannya lama banget modelnya. Lu tau diri kaki gua kayak otak. Aduh, pinjek tai. Awas kan. Aduh. Ada apa tuh? Ngomongin apa nih? Ngomongin gue? Jalannya pada lama-lama banget. Sabar dong. Kaki lu panjang enak langkahnya cepet. Pendek kaki gua. Sama mau lu. Ada gue. Nah, ini nih maksud gue nih, gambar pengen gue ganti. Lu lihat, masa orang kagak ada mukanya? Coba. Jadi, cocok apa? Emang miripnya model-ondel, miripnya model-ondel. Coba lihat. Coba lu anak orang. Gua jadi percobaan sih, Ke. Lu mau zaman Nabi nggak ada mukanya. Aduh. Nabi lu mau bawa lu. Oh, iya. Gimana sih? Wah, nggak ada adem. Iya, Doi. Lo pada siap gak bantuin gua nih ganti nih gambar? Ya, lu tau diri gua bisa gambar. Paling gua cuma bisa minjemin koas doang. Nih, tuh koas itu. Punya gua ini. Gua juga nggak bisa gambar sih. Ih, lu tenang-tenang aja udah pade. Ntar gua buat teman-teman gue buat ngajarin lo pade nih. Udah tenang aja udah. Nah, jadi deh, Sir. Apa boleh buat ya kan? Deh, daripada lu bengong mulu, ya. Ntar lama-lama gila lu. Lu yakin Ikut nggak? sih. Jangan namanya diajarin nih kan. Lu nggak bisa main gitar nih, namanya belajar pasti bisa doi. Boleh juga tuh sih. Ayo. Iya. Oke Kapan, dah. kapan? Yaudah deh, ntar gua ajakin anak-anak mari, ntar gua panggil teman-teman gue buat ngajarin lo pade pokoknya. Ya kan? Yang penting lo setuju kan? Tokcer. Doi. Oke, siap, Bang Nasir. Yaudah, ntar gua kabarin lagi deh. Oke, nongkrong hari ini dulu deh, batalin dulu deh ya. Tuh kan lo gitu sih, gua ada temen lo gitu. Lo ngoceh aja lu deh.